Sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog video-na. Da·alde anga me·chikrangna namgipa mingsa koborko aganatna gita sikenga. Jerangan da·ruruni me·chik nomil bi·sarangna mo. An·ching da·ruruni nomil bi·sarang mai dakana. Skatang dake am·rikprang ruramari cha·mari donggiparangko jora ripeng ra·a dakbrugen, ja·manode dakana. Kam ka·na gongjokode gali kataona sokgen dakgiparangna aganatna gita am·onga. Nomilrangna aganatgen. Hai. Mai dakgipa mandeko nomilrang an·tangna segipa angsi ba jora ripeng basina anga. Hai niangrimbo, na·simangna video-ko mesokatgen joljol. Hai niangaibone. Nomilrang dakgiparangko sandirimbo. Chi ku·na gonggipako. Nomil chi ku·bongjok. Ye, ruramari donggipako man·ode namjanone? Ruramari donggipako. Ia dakgiparangko nomilrang sandirimbo. Chi ku·na gongako. Mi songna gongako. Ambol sotna gongako sandirimbo nomilrangne, ian aganatenga. Ian di dakgipa mandeko. Nomilrang dakgipa manderangko sandirimbo. Indake an·tang mi song·e cha·na gonggipakoha. Jerangan nomilrang pante sandiengachim ian dakgipa manderangko sandiboro. Indake kam gonggiparangkoha. Ian dake kam Hawe indake kam. Hawe indakgiparangko sandinang aro kam gonggiparangkoha. Ia biade da·o mi songna mongjok. Nomil dakaia bide. Nomil second hand ga·akonga bia. Dotna gonggijakgipako. Hoe. Mi songna gonggijakgipako. Hoe. Sawa. Soroko rurame donggipako sandibo. Hoe. Hoe. Ian dake dakgiparangko nomilrangba sandirimbo. Jok nomilrang. Indakgipa manderangkosa ra·na gita nanga. Gita segipa, mi song·e cha·na gonggipa, ambol sotna gonggipa, chi ku·na gonggipa manderangko man·oan a·songnaba on·tisa sep ong·gen ro. Mainanoba da·o gita bachibarang ruramo wale sokbajokode na·simang mi bijakrang song·e cha·na gita neng·gen. Unasa na·simangni indake emergency kamrango song·e rite donsona man·gen ro segipa. Unasa na·simangko anga me·asa kam gonggiparangko sandirimbo nimingna nomilrangkoba aganatenga ro. Iasan da·alde angni na·simangna aganatna nanganide. Nikjokonba mo indakgipa manderangko ra·bo. Iasan angni video-de nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.